See siin on jaanuari astroloogiline ülevaade ja seisud igale sodiaagimärgile algavaks kuuks. Minu nimi on Urmas ja täna on meil 31. detsember. Ja minuga siin ka astroloogiaabi asutaja Karin. Tere sulle! Tere, mina olen Karin ja olen rahvusvaheliselt diplomeeritud ja tunnustatud astroloog ja tegelenud nõustamisega juba rohkem kui 15 aastat nüüd kokku. Ja kasutame oma töös troopilist sodiaaki, peamiselt siis geotsentrilist vaadet ja Placidiuse majasüsteemi. See kombinatsioon annab isikuastroloogias ja ka ajastamises meie hinnangul kõige täpsemaid tulemusi. No, tundub loogiline, sest me ise asume ka siin maa peal. Maa pealt vaadatuna on see vast parem. Aga väike lahtiütlus ka, et astroloogiaabi kuu ülevaates toodud informatsioon on hariduslikel eesmärkidel ikkagi edastatud. Meie jagatud info ei asenda professionaalselt tervise, finantsi ega ka juriidilist nõustamist ja enne oluliste otsuste tegemist soovitame kindlasti teha personaalse põhjaliku eeltöö ning vajadusel konsulteerida vastavale spetsialistiga. Meie eesmärk on ikka pakkuda võimalikult täpset ja ajakohast infot, aga me ei saa garanteerida, et kõik jagatud arvamused ja tõlgendused kehtivad kõigile või igas olukorras. Ja siin siis jaanuari aspektide graafiline ülevaade ka, et on nii head kui halba, et pigem see kuu esimene pool on siis rohkem pingeid täis, aga siiski on siin ka paremaid aegu. Nüüd kõigepealt käime üle kuufaasid. Ja kuufaase on meil nagu tavapäraselt 4. Kuu algab siin kohe 3. jaanuaril kell 12.02 täiskuuga. Tegemist on super täiskuuga, siis kuu on maale väga lähedal. 13 kraadi 1 minutit vähimärgis aset leiab. Karin, mida me sellelt täiskuult oodata võiksime? No ilmselt on rohkem tegemist meil siin kodu- ja pereteemadega, et kas siis perega seotud või koduga seotud või kinnisvaraga seotud valdkonnad hakkavad paremini välja paistma, hakkame aru saama, kus me oleme, kellega me oleme, mis me edasi tahame teha ja võib-olla ka rohkem emotsionaalsem see perekeskkond, et pereliikmete vahel võib olla siis rohkem nii-öelda emotsionaalseid teemasid. Et vältige siis peretülisid ja mõelge selle peale, et saab see täiskuu varsti mööda ja siis natuke jahtuvad ka need emotsioonid maha. Ja siin on päris palju pingeid, jah, et kuu on ju opositsioonis seal mitte ainult päikesega nagu täiskuuga ikka, aga ka Marsi ja Veenusega. Just, et seda enam, et selline just päeva esimene pool, et õhtupoole seal alates 3:30 on siis need, või isegi 3:30 oli, on siis need pinged lahtunud, need opositsioonid ja läheb natukene kergemaks, aga see esimene pool päevast jah, on selline hästi pingeline, et vaadake siis ka oma igasugused suhted selle pilguga, et kui te näete, et partner on väga ärritunud ja teie teate, et seal on sellised seisud sellel päeval, siis võib-olla pigem tõmmake ennast natukene eemale sellest emotsionaalsest hetkest ja minge välja jalutage või olge natuke aega omaette ja siis õhtupoole, kui olete juba maha rahunenud, siis saate oma asjad selgeks rääkida. No, väga hea. Tasub siis meeles pidada. Ja siis järgmine faas on 10. jaanuaril kell 17.48. Tegemist siis viimase veerandiga. 20 kraadi ja 24 minutit kaalude märgis. Sellel me aga pikemalt ei peatu. Olulisem on vast ikkagi noorkuu faas, mis leiab siis aset kuu loomisega siin 18. jaanuaril kell 21.52 kaljukitse märgis. Et see on nüüd küll väga sellise müstilise kaardiga, et siin on nii palju seise selles kaardis, et mida sellelt noorkuult siin oodata võiks, et tegemist on ju aasta esimese noorkuuga.
No Eesti kohal ta vist tuleb jällegi 4. majja ja on Kaljukitse märgis, et taaskord need pere- ja koduteemad on millegipärast siin väga tõsiselt esil. Mis iganes see siis tähendab, miks me peame tegelema siin Eestis kogu aeg kodu ja perekonna ja kinnisvaraga, või oma maaga või siis turvatundega, et igal pool see nii ei ole. Et tuleb siis küll Kaljukitses igal pool, aga maja on paiguti siis erinev. Loomulikult peame ka oma kaarte muidugi vaatama, et kuhu meil see Kaljukits paigutub, millisesse majja, et sealt tuleb ka see teema, aga Kaljukits tähendab alati suuremaid kohustusi, struktuure, reegleid, vastutust ja kuna ta tuleb siin Eestis 4. majja, siis see kõik on seotud kuidagi kodupere ja kinnisvara ja turvatundega. Et mis iganes see siis tähendab, miks meil on vaja tõsisemalt mõelda oma turvatunde peale või oma koduolukorra peale, et kes hakkab siis nägema vajadust kodu muuta, oma kodufunktsiooni muutuse peale mõelda, võib-olla remondi peale mõelda, et kui siin tekivad mingisugused nii-öelda sündmused, meil on vaja näiteks kolima hakata, siis Kaljukits kindlasti tahab, et me mõtleksime selle ilusasti korralikult läbi, paneksime kõik plussid ja miinused paberi peale, et see on see Saturn seal või õigemini Kaljukits siis. Et Kaljukitsele kindlasti ei meeldi selline mõeldud-tehtud, et kõik peab olema läbi mõeldud korralikult. Et see on võib-olla siis peamine. Et siin on ka tegelikult ju positiivseid aspekte Saturnile ja Neptuunile, et selles mõttes vajad küll selget piiri ja kokkulepet, võib-olla ka pereliikmetel omavahel mingisuguseid piirid paika panna, et kes mida teeb kodus ja kellel on milline kohustus ja kes mille eest maksab ja vastutab. Et need asjad ka sobivad siia ja tuleb siit ka seda laste teemat sisse ja võib-olla ka romantikat, et kes siis millega tegelema hakkab. Et sellised uued algused alati on ju meil noore kuuga, et võib-olla on natukene selline, ma alati ütlen, et noore kuuga ei tasu kohe midagi alustada, vaid et kui meil on mingi väga hea idee, siis see tuleb paberile panna ja hakata sinna ümber siis koguma seda informatsiooni, sellepärast et noore kuu ajal on meil ju pime. Ehk siis me ei näe, kuidas need asjad tegelikult lähevad, et need hakkavad alles hiljem siis nii-öelda välja tulema, aga jah, uuteks ideedeks, algusteks selles mõttes väga hea aeg, et paneme seemned mulda, siis ootame, vaatame, mis sealt mulla seest välja tuleb. Vot selline hetk on see noor kuu siis alati. Jaa, ei, väga selline kõnekas kaart on, et siin on tõesti nii palju aspekte ja seda kõike just isiklikelt planeetidelt välistele, et eks siis vaatame, mis algused siit hakkavad tulema, nagu öeldud, ega päris selle kuu loomise ajal me veel ei tea ju, mis sealt nii-öelda hakkab idanema, aga eks siis järgnevad nädalad näitavad. Nii, ja siis on meil üks faas veel, ehk siis esimene veerand saab alguse 26. jaanuaril kell 6:47 hommikul, seda siis 6 kraadi ja 13 minutit sõnnimärgis. See enam nii hormooniline siin ei ole, siin on juba pingeid sees, aga ei ole ta ka vast nii oluline, et ikkagi täiskuu noorkuu on need, mida me ennekõike jälgime. Aga jaanuari aspektide juurde siis, et nagu ikka, enamus aspekte on meil ära kaetud siis meie kogukonnale toodud kuu ülevaates, mis on saadaval YouTube'is. Et olete igati oodatud liituma meie kogukonnaga ja lingi leiate siit video alt. Aga mõned olulisemad aspektid tahaks ikkagi ära mainida, et üks selliseid on siis Marsi opositsioon Jupiteriga, mis tuleb, kas ta tuleb Eesti aja järgi, tuleb 10. jah? No Marss Jupiteriga on see probleem, et kuna Marss tahab kõike hästi kiiresti teha ja Jupiter paisutab kõike, mida ta puudutab, ehk siis kiirustamine läheb siin veel intensiivsemaks ja tehakse võib-olla liiga kiiresti ja läbi mõtlemata ja liiga palju. Ehk siis võetakse ette liiga palju
või siis ei mõelda läbi enne, kui alustatakse millegiga. Et päris kindlasti on siin see koht, kus juriidilised nii-öelda tegevused peavad olema kõik läbi mõeldud ja korrektsed, et siin ei tohi mitte midagi jätta kahe silma vahele, et see maksab pärast hiljem kätte. Ja teine on see, et iseenesest on hea aspekt, meil on hästi palju energiat, sest et Marss on energiaplaneet ja Jupiter paisutab seda. Me jõuame hästi palju ära teha, aga ainult siis, kui me keskendume ühele asjale, mitte ei tee mitut asja korraga. Ja muidugi, sport sobib tegelikult Marsiga, aga jällegi ärge võtke siis liiga suurt riski, mitte et aspekt toob meid õnnetusjuhtumeid, vaid me ise me ikkagi oleme sellised liiga kiirustavad siin. Ja sealt on õnnetused kergemad tulema, ehk siis iseenesest jah, sport ja ettevõtlikkus ja riskimine sobivad muidu siia. Ja kui teil on vaja mingisugune asi ära teha tööalaselt näiteks, siis siin on paras aeg seda teha, aga ärge siis võtke mitut asja korraga. Siis Marsi aspektidega siin jätkame, et 20. saab täpseks Marsi trigoon Uraaniga. No siit võib veelgi tulla neid selliseid ootamatuseid, aga tegemist on siiski nii-öelda positiivse taustaga aspektiga, et kuidas sellega võiks olla, et 20. on väga täispikitud päev iseenesest juba üleüldse aspektide poolest. Ja et siin toimub nagunii hästi palju, et saab olema selline väga sündmuste rohke teoreetiliselt. Et mida siis Marss teeb, on jälle annab meile julgust siin ja algatusvõimet ja oleme kiired ja tahame juhtida võib-olla, et teeme mingisuguseid kampaaniaid siin näiteks, see sobib hästi. Tuleme turule millegi uuega, aga Uraan siin ütleb, et asjad võivad minna ootamatus suunas, et sellega tuleb siin siis arvestada. Samas muidugi võib siin tulla ka selline mingisugusele probleemile ootamatu lahendus ja läbimurre nii-öelda, et Uraan annab läbimurdeid. Et kui te teete siin mingeid muudatusi, siis ma soovitaksin ikkagi selliselt kainelt läbi mõelda, enne kui te midagi teete, et ei tee jällegi kiirustades, sest et Marss tahab ruttu ja Uraan tahab veel kiiremini. Need kaks on kokku pandud, et pidada siis seda meeles, et mitte lihtsalt esimese mõtte ajal kohe tegutsema hakata, vaid rahulikult läbi mõelda. Kui sedagi. Tehtud mõeldud. Jah. Asi vast nii hull ei ole, et siin on üsnagi harmoonilised need seisud, jah. Aga mis seal veel on, täpseks saab ka sellel päeval siis Saturni Uraani sekstiil. Et see on nüüd juba pikem tsükkel, et see on siuke 45-aastane tsükkel, mis sai alguse, see oli 1988. Et selle tsükli lõpp ehk siis järgmine konjunktsioon leiab aset 2032, et me oleme praegu siis sellises harmoonilisemas faasis, ehk siis viimane sekstiil enne konjunktsiooni. Aga tegemist on siis vägagi olulise aspektiga, sest et nende kahe vahel toimuvad aspektid on siis alati mingisuguseid olulisi ka maailma muutuseid esile toonud. Rääkimata siin juba 88, kui Nõukogude Liit hakkas lagunema ja praegu me oleme siis nagu öeldud sellises harmoonilisemas faasis, enne kui jõuame siis selle konjunktsioonini, kus jällegi väga suured muutused maailmas tõenäoliselt aset leiavad. Nii et eks me siis vaatame, kuidas selle energiaga siin toime tuleme. Väike lootus on, et asi ehk nii hapu ei ole, aga siiski hirmud on üleval. Nagu ikka. Ja veel ühte aspekti tahaks mainida, on Marsi ühendus Pluutoga. See on nüüd küll selline natuke tõsisem aspekt. See leiab meil aset, kuna siis on 27. jaanuar, jah? Ja et Marss ja Pluuto koos on nagu selline väike aatompommikene. Et igasugused surved ja pinged võivad siin vajada lihtsalt mingit väljundit
ja hästi palju kirge, hästi palju võib-olla ka selliseid julgeid või ka ohtlikke tegevusi võib toimuda, võime siis uudistest ka kuulda selliseid, et keegi kuskil tegi selliseid julgeid asju ja võib-olla väga ohtlikke asju ja võib-olla siis ka, kui on juba selline keeruline olukord, siis see võib ka intensiivistuda. On seotud ju ka see aspekt sõjaga, mitte et ta võiks siis alustada sõda, aga kui juba on mingi selline olukord, siis see võib intensiivistuda. On ülevõtmisi, on võimumänge selliste seisudega olnud. Et noh, ta kipub võib-olla andma sellise kõik või mitte midagi tunde ja tunne, et ma pean ikka hästi jõuliselt tegutsema. Et koguge siis ikkagi info ja faktid kokku, enne kui te midagi teete ja vaadake, et need tegevused oleksid ka juriidiliselt õiged. Aga väga hea, et restruktureerida midagi, ära lõpetada kõik see, mida me ei vaja, mis on meile võib-olla kahjulik, nii-öelda panna kinni mingisugune leke, lõpetada ära mingid toksilised tegevused, on need siis suhted või muud tegevused, et selleks ta sobib väga hästi. Aga ärge siis eskaleerige igasuguseid vaidluseid, eriti mis puudutab siis tööd või ka mingeid autoriteete. Vältige kindlasti siis ka siin sellist impulsiivset liiklemist näiteks ja teravad tööriistad muide. Metall on siis Marsi teema. On siin natuke ohtlikumad, nii et olge siis nendega ettevaatlikum ja ärge kiirustage. Ja noh, muud ei oskagi öelda, et võimumängud võivad siin teemaks olla. jah, et kuna Pluto on selline kirurgiline planeet ka, et ta kas võtab ära või sunnib ümbersünnile, et jah, siis tuleks nagu hoolega 9 korda mõõta ja 1 kord lõigata, nagu öeldakse. Ja nagu öeldud, ülejäänud aspektid siis on meil toodud kommuuni kuu ülevaates, millele saate ligipääsu YouTube'i liikmesuse abil ja lingi leiate videolt. Märgivahetustest ka, et võib-olla olulisem on ehk märkida, et selline tugev maaenergia, kus enamus isiklikke planeete siis hakkavad kaljukitsest veevalajasse liikuma, on siin kuu teisel poolel, seal 20. edasi. Et siis selline ühest küljest praktiline, aga teisest küljest võib-olla rõhuv maaenergia hakkab asenduma üsnagi oluliselt õhuenergiaga, et mida see veevalaja energia meile võiks anda, Karin, lihtsalt põgusalt? No õhuenergia on seotud alati info liikumisega ja info tarbimisega ja mõtlemisega, et see võib-olla intensiivistub. Nii, ja retrokraadidest siin ei ole suurt midagi öelda, et ainult 2 planeeti siin retros liiguvad, on siis Jupiter ja Uraan retros. Ükski planeet siin suunda nii-öelda maalt vaadatuna ei muuda jaanuari jooksul. Deklinatsioonides on meil selles mõttes nüüd natukene leevendust oodata, et küll nulltelge ükski planeet siin ei ületa, kuu loomulikult käib siin 2 korda nagu ikka, iga kuu jooksul üle nulltelje, aga siit lõunapooluselt nii-öelda hakkavad planeedid vaikselt ära liikuma. Ja kohe kuu alguses siin 2. läheb Veenus uuesti tagasi raamidesse ja 3. ka Marss liigub raamidesse tagasi, nii et selles mõttes see energia peaks hakkama natukene stabiliseeruma ja hakkavad nad siit nii-öelda puntrast vaikselt jällegi eralduma. Planetaarsete kujundite poolest silma jäi siin teine, et see ei ole just kõige parem aeg, seal on üsna palju pingeid, just eriti kuupinged, need muidugi lähevad üsna kiiresti üle, aga siiski jah, võib-olla päris kohe 1.–2. midagi uut teha ei ole päris hea mõte. Aga nagu Karin juba eelnevalt ütles, et 3. alates võiks asjad paremaks minna. Ja
üks parim selline pilt jäi siit silma just 13. paiku, et siin on siis jällegi tuulelohe meil mängus ja üsnagi harmoonilised seisud peale neid pingeid. Aga kuu parim aeg, sina oled küll välja valinud siin 3. nüüd kohe. Et tegemist on üsna praktilise sellise soovitusega, nagu ma aru saan, et 3. jaanuar kell 16.38, mida sellel ajal teha võiks? Et no kui teil on vaja, siis kinnisvara kuulutuse ülespanek või ka selle uuendamine sobivad siia, üldse kõik kuulutuste avaldamised sobivad siia, reklaami avaldamine samamoodi sobib. Ja kui te soovite kinnisvara osta, siis siin sobib seda objekti näiteks minna vaatama esimest korda. Aga kõik selline koduga seotu sobib, on see siis asjade sorteerimine, koristamine, toitude ettevalmistamine, pereteemad, vanematega tegelemine, ma ei tea, läbirääkimised selles, milliseid tube me kasutame milleks, kuhu me kolime, kuna me kolime, ühesõnaga kõik sellised kodu puudutavad teemad sobivad siia ja sobib hästi ka koos midagi teha perega, et kokata koos, minna, ma ei tea, õue, trenni teha koos, mingit ühisprojekti alustada siin koos. Ja sobib hästi ka üldse selline jõutreening ja tantsimine näiteks, kui me räägime kehast, sobib ka koduseid reegleid paika panna, näiteks eelarvet paika panna ja võib-olla kodus ka mingisuguseid tehnilisi nii-öelda, ma ei tea, seadmeid üles seadistada, ma ei tea, nutikodu või midagi sellist, eks, sobib siia, et kõik sellised võib-olla töövahendite korrastamised ka ja digihügieen samamoodi, et vaadata oma paroolid üle näiteks ja sobib hästi ka igasugused sellised loovtööd ja vesi ja taastumine ka sobivad siia väga hästi. Ehk siis, kes läheb massaaži, sobib hästi, kes võtab sauna, vanni, läheb ujuma, kõik need tegevused sobivad siia kenasti. No, igati praktiline laupäevane päev siis saab ära sisustada. Ja, kui sa oled nüüd siia meie YouTube'i kanalile nii puht juhuslikult jõudnud, et siis kliki seda telli nuppu ka. Nii saad uued salvestused endale sinna voogu, kui me midagi uut siia postitame ja lülita sisse ka teavitused, siis YouTube annab ka teada. Aga mis veelgi olulisem, et kui vajutad seda liitu nuppu siit, et siis saate liituda meie kogukonnaga YouTube'is, kus me pakume siis täiendavat sisu ja see on küll tasuline teenus, 4,99 kuus maksab, aga sellega saate toetada meie tegemisi ja meie pakume omalt poolt vastu ka täiendavat infot ja varaseid ligipääse ja nii edasi. Et olete oodatud igati liituma. Aga nüüd jaanuari seisud igale sodiaagimärgile eraldi. Karin on taas kord kokku pannud väga põhjaliku ülevaate ja nagu ikka jälgige siis ennekõike oma tõusumärki. Kui seda päris täpselt ei tea, siis ka päikesemärk kõnetab. Ja võite täitsa vabalt ka mõlemad kuulata. Et võivad mõlemad teie järgmise kuu kohta väga palju infot anda. Aga sõna sulle, Karin. Ja, alustame ikka jääradega. Kuni 19. jaanuar liigub päike meil Kaljukitses, ehk siis teie jaoks karjäär, staatus, pikaajalised eesmärgid on teemaks, ehk siis on see aeg, kus läheb fookus võib-olla nähtavusele, vastutusele, elusuunale, võitegi tunda suuremat survet tõestada oma pädevust näiteks või võtta endale liidrirolli. Ja hea aeg seada realistlikud, aga ambitsioonikad sihid ja vaadata ausalt üle, milline suund väärib siis teie energiat. Ja 20. jaanuar liigub päike meil veevalajasse ja esile tulevad teie sõprade koostöö ja tulevikuvisioonid. Energia muutub natuke kergemaks ja ideelisemaks ja selline üksi pingutamiselt liigute koostöö ja meeskonnatöö suunda. Et hea aeg jagada ideid, luua uusi kontakte ja mõelda natuke suuremalt, kui seni julgenud olete. Ja kuni 17. jaanuar liigub Venus ka
teie karjäärisektoris, mis tähendab seda, et võib-olla armastuse ja väärtuse teemad on rohkem nähtavad, suhted võivad põimuda siin tööstaatuse või ka tulevikuplaanidega, võitegi siis küsida endalt, et kas see suhe toetab minu kasvu ja minu eesmärke ja on hea aeg ka oma mainet, kuvandit ja sellist professionaalset atraktiivsust ka teadlikult siin kujundada. Ja 17. jaanuar liigub Veenus siis ära veevalajasse ja suhted muutuvad siis natukene sõbralikumaks, vabamaks, armastussuhted võivad tekkida ka läbi sõpruskonna või läbi ühiste ideede, väärtustate võib-olla rohkem võrdsust, ausust ja ruumi nii endale kui ka teistele. Kuni 23. jaanuar liigub Marss Kaljukitses ja samamoodi annab see siis tugeva töötahte, ambitsiooni, olete valmis pingutama, aga oluline on vältida siis ka läbipõlemist. Võite tunda, et peate kogu koorma enda õlgade peale võtma, tegelikult küsige ikkagi siis vajadusel ka abi. Ja 23. jaanuaril liigub meil siis Marss ära veevalajasse ja energias on rohkem siis meeskonnas, projektides, ühiste eesmärkide poole liikumises ja hea aeg alustada koostööd, liituda kogukonnaga, seista millegi eest, mis on teie jaoks tulevikuks oluline. Neptuun liigub meil 26. jaanuar teie märki. See tähendab väga suurt muutust teie identiteedis, enesetajus, ehk siis järgnevad 14 aastat on selline väga pikaajaline vaimse ja identiteedi tsükli aeg ja see võib avalduda siis sellise tundena, et see vana mina hakkab nagu justkui lahustuma. Intuitsioon ja sisetunne võivad siin tugevneda, aga samal ajal võib tunda ka sellist segadust või ebamäärasust selles, kes me praegu oleme ja kuhu te liigute. 3. jaanuar on meil täiskuu ja teie jaoks siis seotud kodupere emotsioonidega, et kas siis kodu ja töö tasakaal tuleb teravalt esile, võite jõuda kulminatsioonini, mis on seotud pere ja elukoha teemadega, vajadus turvalise nii-öelda baasi järele muutub siin selgemaks ja on hea aeg seada piire töö ja eraelu vahel, teha võib-olla mingisuguseid konkreetseid tegevusi, mis parandab teie kodust või ka emotsionaalset olukorda ja lubada endal tunda, ilma et te peaksite kohe ka võib-olla lahendust otsima. Ja 18. jaanuar, noorkuu, on siis teie jaoks võib-olla karjäärialaselt uus algus, mingi roll uus või ka elusuund uus, võimalus seada siis oma eesmärke järgmiseks võib-olla pooleks aastaks ja suur rõhk siis ka vastutusel ja olulistel otsustel, et pange siin siis võib-olla kirja mõned oma elusuuna eesmärgid ja mõelge, millist struktuuri te vajate, et nende eesmärkideni siis jõuda. Vältige siis võib-olla liigset enesekriitikat ja keskenduge sellisele järjepidevusele. Sõnnid. Kuni 19. jaanuar päike liigub Kaljukitses ja teie jaoks on siis see seotud õppimise, reisimise ja sellise maailmapildi laiendamisega. Ehk siis jaanuari algus kutsub teid avardama oma vaateid, on väga hea aeg mõelda, kuhu teie elutee teid viib, millised uskumused ja eesmärgid teid toetavad, millised on siis ajale võib-olla jalgu jäänud, võite tunda soovi õppida, õpetada või vaadata oma elu laiemast perspektiivist. Ja alates 20. jaanuar päike liigub meil veevalajasse ja rohkem fookus nihkub siis ideedelt tegudele, et kuu teises pooles muutub oluliseks võib-olla ka teie nähtavus, vastutus ja roll ühiskonnas, võite hakata tõsisemalt mõtlema, millist kohta te maailmas siis tahate võtta. Kuni 17. jaanuar liigub Veenus Kaljukitses ja on seotud siis jällegi teie reisimisega, ehk siis armastuse ja väärtuse teemad on võib-olla siin seotud ühiste vaadete ja tulevikuvisioonidega ja ka reisimisega ja suhetes võib olla oluline, kas te liigute samas suunas. Ja vallalistele võib see tuua ka huvi kellegi vastu, kes avardab teie maailmapilti või tuleb hoopiski teisest kultuurist. Ja 17. jaanuar liigub meil Veenus veevalajasse ja suhted, väärtused muutuvad natukene nähtavamaks, võite rohkem mõelda sellele, kuidas teid tajutakse ja millist kuvandit te loote ja võib see tuua ka tööalaseid suhteid, mis on hästi meeldivad ja ka toetavad.
Marss liigub meil kuni 23. jaanuar Kaljukitses ja samuti annab siin jõudu oma ideede ja veendumuste eest seismiseks. Hea aeg astuda konkreetseid samme, mis on seotud kas õppimise, õpetamise või reisimisega. Ja võib-olla kõik ei pea mõtlema nii nagu teie, et seda tuleb siis siin ka meeles pidada. 23. jaanuar liigub Marss meil veevalajasse, et ambitsioon kasvab siin, olete valmis pingutama oma eesmärkide nimel, võtma sellist juhi rolli ja samas võib suurendada ka vastutust. Oluline on tegutseda siis teadlikult, mitte võib-olla siis ainult ka kohusetundest. Ja 26. jaanuar, kui Neptuun liigub meil Jäära märki, siis teie jaoks on selline algab pikk sisemine puhastusperiood. Võite tunda vajadust rohkem vaikuse, une ja sisekaemuse järele. Vanad sellised mustrid ja alateadlikud hirmud võivad siin tõusta pinnale selleks, et neid saaks siis lõpuks ka lahti lasta. 3. jaanuar on meil täiskuu ja teie jaoks tuleb siin esile suhtlemine, õppimine, igapäevased kontaktid, võib-olla ka autodega seotud teemad. Võib siin olla ka olulisi vestluseid, saata mingi olulise info, mis jõuab kulminatsioonini. Suhted õdede, vendade, sugulaste või lähedastega võivad vajada siin ka tähelepanu või on lihtsalt aktiivsemad ja emotsioonid mõjutavad tugevalt siis seda, kuidas te ennast väljendate. Ehk siis rääkige siin välja see, mis on teie sisse kogunenud. Kuulake teisi, mitte siis ainult mõistusega, vaid ka tundega. Ja laske infol settida, ärge kiirustage veel kohe otsustega. 18. jaanuar on meil noorkuu Kaljukitses ja on siis uus algus seoses õppimisega, reisimisega, elusuundade valikuga. Võite siin võtta mingisuguse või seada siis mingisuguse eesmärgi, mis avaldab teie maailmavaadet võib-olla järgmise poole aasta jooksul. Hea aeg pikaajaliste plaanide ja visioonide loomiseks, ehk siis pange kirja üks konkreetne eesmärk, mis avardab teie silmaringi. Mõelge, millist teadmist või kogemust te otsite ja vältige siis liigset sellist pragmaatilisust, lubage endal ka unistada natuke. Kaksikud. Kuni 19. jaanuar liigub päike Kaljukitses ja teie jaoks on siis ühised ressursid, sügavad sidemed, psühholoogiline muutus. Ehk siis jaanuari algus kutsub teid sügavamale enda sisse vaatama. Fookuses võivad olla raha, mida te jagate teistega, on see laen, on see toetus, on see investeering või hoopiski partneri sissetulekud on siin teemaks, aga ka väga emotsionaalsed ja usaldusküsimused näiteks. Ehk siis on aeg, kus pealiskaudsus ei tööta, vaja on ausust nii enda kui teiste suhtes. 20. jaanuar liigub päike veevalajasse ja aktiveerib siis teie maailmapildi, õppimise ja tulevikuvisiooni sektori. Ja see tähendab seda, et kuu teises pooles hakkab selline raskem energia hajuma, tekib soov mõelda suuremalt, vaadata edasi, avardada oma silmaringi ja väga hea aeg õppimiseks, õpetamiseks või ka siis reisi planeerimiseks. Kuni 17. jaanuar liigub Veenus Kaljukitses, ehk siis suhted muutuvad ka intensiivsemaks ja sügavamaks. Võite küsida, kes ja mida ma päriselt või keda ja mida ma päriselt siis usaldan. Võivad olla fookuses ühised rahalised kokkulepped ja võib-olla vajadus ka selgust luua, kes mille eest siis vastutab. Ja 17. jaanuar liigub Veenus meil veevalajasse, ehk siis armastus ja väärtused muutuvad siin kergemaks, avatumamaks. Suhtes võib tekkida soov koos areneda, reisida või õppida. Vallalistele võib see tuua ka huvi kellegi vastu, kellega jagate maailmavaadet või ideid või siis hoopis leiate uue suhte välismaal olles. Kuni 23. jaanuar liigub Marss Kaljukitses ja võib tuua siis pinget sügavates suhetes, rahalistes teemades. Annab see tegelikult siin ka jõudu keeruliste olukordadega tegelemiseks, vanade mustrite lõpetamiseks. Oluline on vältida siin manipulatsiooni nii enda kui teiste poolt. Ja 23. jaanuar liigub Marss meil ära veevalajasse, ehk siis energia on vabam. Tekib võib-olla soov liikuda, õppida oma ideid, aktiivselt väljendada, hea aeg astuda samme, mis viivad teid lähemale teie tuleviku nägemusele. Ja 26. jaanuar Neptuun vahetab siin märki
ja alustab pikka tsüklit, kus teie ideaalid ja unistused seonduvad rohkem võib-olla kollektiivi ja ühiste eesmärkidega, ehk siis jaanuari lõpust alates võite tunda, et sõprussuhted või siis ka suhted gruppidega muutuvad, et osa siis nii-öelda idealiseerub ja osa lihtsalt hajub. 3. jaanuar on meil täiskuu ja teie jaoks siis tulevad esile rahalise ja väärtusega seotud teemad, see jõuab kuidagi kulminatsiooni, võite selgemalt tajuda, mis annab teile turvatunnet ja mis mitte, emotsioonid on seotud siin eneseväärtustamisega. Ehk siis vaadake üle oma kulud ja sissetulekud, küsige endalt, kas hindate ennast õiglaselt nii töös kui ka suhetes ja vältige emotsionaalseid oste või otsuseid. Ja noorkuu on meil 18. jaanuar, ja see tähendab teie jaoks uut algust ühistes ressurssides või võib-olla ka intiimsuse teemadel, võimalus seada siin piirid ja kokkulepped selgemaks, hea aeg sügavaks sisemiseks tööks ja vanast lahti laskmiseks. Ehk siis seadke omale eesmärk, mis puudutab näiteks rahalist või ka emotsionaalset turvalisust, tehke siis plaan, kuidas vähendada võib-olla sõltuvust, nii rahalist kui emotsionaalset. Lubage endal muutuda, isegi kui see tundub alguses ebamugav. Vähid. Kuni 19. jaanuar liigub päike kaljukitses, ehk siis teie partnerlussuhete lepingute valdkonnas, ehk siis toob fookuse mina ja teised teemadele ja olulised on siin nii romantilised kui ka tööalased suhted, võite selgemalt näha, millised partnerlussuhted on tasakaalus ja millised vajavad ümberhindamist. Aeg soosib siin küpseid, vastastikusel austusel põhinevaid kokkuleppeid. 20. jaanuar, päike liigub meil veevalajasse, ehk siis teie jaoks ühised ressursid, sisemised muutused. Kuu teises pooles siis muutub energia intensiivsemaks, tekib vajadus vaadata otsa rahalistele, emotsionaalsetele või usaldusküsimustele, mida olete seni vältinud. Kuni 17. jaanuar liigub Veenus meil kaljukitses, ehk siis jällegi suhted on esiplaanil, vajadus harmoonia järele on suur, hea aeg suhete parandamiseks, kompromisside leidmiseks, ühiste plaanide tegemiseks ja soosib seega diplomaatilisi lahendusi ja koostööd. Alates 17. jaanuar on esil rohkem armastus ja väärtused, mis muutuvad sügavamaks siin, intensiivsemaks. Võite igatseda rohkem emotsionaalset lähedust, ausust ja tõsist, sellist tõelist sidet. Ja rahalistes asjades võivad esile kerkida siin ühised teemad, et on need toetused, on need investeeringud või mingid muud jagatud kulud. Kuni 23. jaanuar Marss liigub kaljukitses ja ka hästi palju on siis energiat seal suhete valdkonnas, et võib tuua suhtesse ka rohkem kirge, aga ka pingeid. Oluline on vältida siin vastasseisu ja võimuvõitlust. Samas annab see julgust seista oma vajaduste eest ja mitte alla suruda seda, mis on teie jaoks oluline. 23. jaanuar Marss liigub ära veevalajasse, energia suundub sisemiste ja sügavamate teemade poole, hea aeg tegeleda võlgadega, maksudega, emotsionaalset pagasiga. Võite tunda soovi midagi lõplikult lahendada või lõpetada. Ja 26. jaanuar läheb meil Neptuuni äramärki ja teie jaoks algab väga pikaajaline tsükkel, kus teie töö ja roll maailmas hakkavad rohkem põimuma ideaalide ja sisemise kutsumusega. Ehk siis võite tunda siit alates ebakindlust oma suuna osas, aga samas on siin ka inspiratsiooni ja uusi unistusi. Täiskuu 3. jaanuar, mida see teile toob, siis on emotsionaalne kulminatsioon võib-olla, mis puudutab teid väga isiklikult, vajadus seada ennast esikohale, võite selgemalt tunnetada, mida te vajate, et siis ennast tunda turvaliselt ja terviklikult. Kuulake kindlasti oma keha, oma tundeid ja seadke siis piirid olukordades, kus olete ennast liigselt kohandanud. Lubage endale olla aus eelkõige iseenda suhtes. 18. jaanuar noorkuu on uus algus suhetes, koostöös, võimalus sõlmida uusi kokkuleppeid või uuendada siis olemasolevaid, hea aeg seada selged ootused ja piirid partnerluses. Mõelge, millist suhet või koostööd te tahate järgmise 6 kuu jooksul arendada. Rääkige oma ootustest hästi avalikult ja rahulikult ja vältige vanade mustrite kordamist.
lõvid kuni 19. jaanuar päike liigub meil Kaljukitses ja teie jaoks siis töö ja tervisega seotud, ehk siis on jaanuari algus vaja keskenduda praktilistele teemadele, töökoormus võib siin suureneda ja tekib vajadus oma harjumusi, tööviisi või aja planeerimist korrastada. Hea aeg, et luua struktuuri, mis toetab teid ka pikemas perspektiivis, eriti tervise ja töö tasakaalu osas. Ja 20. jaanuar, kui päike liigub meil veevalajasse, tuleb teemaks siis rohkem suhted, partnerlus, koostöö, ehk siis jaanuari teises pooles siis nihkub fookus teistelt nõudmistelt mina ja teised teemadele, ehk siis suhted, lepingud, koostöö, need muutuvad siin keskseks ja on vajadus vastastikku tasakaalu järele. Kuni 17. jaanuar Veenus on meil Kaljukitses ja samamoodi teie töö ja igapäeva sektoris, ehk siis suhted seal vajavad harmooniat. Võite rohkem hinnata meeldivat töökeskkonda, koostöövalmidust, väikeseid rõõme oma argipäevas, samuti on hea aeg hoolitseda oma keha ja heaolu eest. 17. jaanuar alates liigub siis veevalajasse meil Veenus ja suhted muutuvad olulisemaks, nähtavamaks, armastus ja väärtused on siin seotud võrdsuse, aususe ja vabadusega ja hea aeg suhete parandamiseks, uute partnerlussuhete loomiseks või olemasolevate suhete värskendamiseks sobib. Kuni 23. jaanuar liigub Marss Kaljukitses ja jällegi palju energiat teie tervise ja töövaldkonda annab ja annab suurema töövõime, tahtejõu, aga võib viia ka ülepingutamiseni. Oluline on siis jälgida oma energiataset ja mitte suruda siis ennast liigselt tööle, et füüsiline aktiivsus aitab siin tegelikult pingeid maandada. 23. jaanuar liigub Marss ära veevalajasse, ehk siis suhted muutuvad aktiivsemaks, kirglikumaks, võib tuua nii koostööindu kui ka vastasseisu. Oluline on siis lahendada konfliktid ausalt ja vältida sellist jõukatsumist. Alates 26. jaanuar Neptuun läheb meil Jääramärki, ehk siis algab väga pikaajaline tsükkel, kus teie vaated elule hakkavad muutuma idealistlikumaks ja intuitiivsemaks ja võib tekkida soov otsida sügavamat tähendust, õppida midagi uut või vaadata üle oma elu suuremad perspektiivid. 3. jaanuar on meil täiskuu. Teie jaoks on siis vajadus taanduda, kuulata oma sisemaailma, emotsioonid võivad olla tugevamad. Mingi vana asi võib jõuda siin oma loomuliku lõpuni. Võtke siis aega puhkamiseks ja taastumiseks, laske lahti harjumustest ja mõtetest, mis teid enam ei toeta ja vältige liigset sagimist. Ehk siis vaikus on siin tegelikult tervendav. 18. jaanuar on noorkuu. Teie jaoks jällegi uus algus, kas siis töös või terviseteemades, võimalus luua paremaid rutiine ja süsteeme. Hea aeg seada praktilisi eesmärke järgmiseks pooleks aastaks. Ehk siis alustage mingit uut harjumust, mis toetab teie tervist ja töökorraldust, tehke nimekiri näiteks prioriteetidest ja vähendage ülekoormust ja keskenduge siis järjepidevusele, mitte siis perfektsusele. Neitsi, kuni 19. jaanuar liigub päike Kaljukitses ja toob või kutsub teid siis rohkem keskenduma sellele, mis toob rõõmu ja elujõudu. Et sellised loovad projektid, hobid, romantika võivad siin võtta ka tõsisema ja küpsema suuna. Hea aeg panustada millessegi, mis pakub nii naudingut kui ka pikaajalist väärtust. Ja 20. jaanuar alates päike liigub veevalajasse, ehk siis nihkub fookus lõbutsemiselt ja inspiratsioonilt praktilistele teemadele. Tekib siin vajadus oma töökorraldust ja harjumusi kohandada, et igapäevaelu paremini toetaks teie eesmärke. Kuni 17. jaanuar Veenus on meil Kaljukitses, ehk siis armastus ja rõõm on seotud küpsuse ja pühendumisega, suhted võivad muutuda stabiilsemaks ja või siis ka selgemaks, otsite kvaliteeti, mitte kvantiteeti ja hea aeg loovate ideede arendamiseks ja romantika teadlikuks nautimiseks. Ja 17. jaanuar alates väärtustate rohkem meeldivat töökeskkonda, harmooniat igapäevaelus, armastus võib väljenduda hoolitsuses, praktilises toetuses või väikestes, aga tähenduslikes žestides. Kuni 23. jaanuar liigub Marss meil Kaljukitses, jällegi annab jõudu loovusele ja eneseväljendusele. Võite tunda suuremat kirge projektide või ka romantiliste suhete suhtes. Samas tasub vältida liigset kontrolli või ka perfektsionismi, et rõõm vajab siis ka mänguliisust.
ja alates 23. jaanuar Marss liigub meil veevalajasse, energia suundub töösse, igapäevastesse ülesannetesse, olete motiveeritud tegema muudatusi rutiinis, aga oluline on jälgida, et te ennast üle ei koormaks. Alates 26. jaanuar Neptuun läheb meil jääramärki ja siit algab pikaajaline tsükkel, kus hakkate teistmoodi tajuma usaldust, intiimsust, jagatud vastutust. Ehk siis kuu lõpus võivad esile kerkida alateadlikud hirmud või idealiseerimised, eriti rahalistes või emotsionaalsetes suhetes. 3. jaanuar on meil täiskuu. Üks selline sotsiaalne või grupiga seotud teema võib jõuda siin kulminatsioonini. Võite selgemalt näha, kes on teie ümber, kes teid päriselt toetab ja tuleviku unistus või eesmärk võib vajada siin ka sellist realistlikumat ülevaatust. Vältige siis või vaadake üle siis oma rollid seal sõpruskonnas ja oma meeskonnas ja laske lahti ootustest, mis enam ei vasta teie vajadustele, keskenduge koostööle, mis tundub turvaline. Ja 18. jaanuar on meil noorkuu, ehk siis uus algus loovuses, romantikas, eneseväljenduses, võimalus võtta siis oma andeid tõsisemalt ja vastutustundlikumalt, hea aeg alustada projekti, mis pakub nii rõõmu kui ka pikaajalist kasu. Kaalud. Kuni 19. jaanuar päike liigub meil Kaljukitses ja võib-olla tegelete rohkem siis kodu, pere ja turvatundega, ehk siis fookuses on kodune elu, perekondlikud suhted, emotsionaalne tasakaal, ehk siis tuleb kuidagi energia sissepoole. Võite tunda vajadust aeglustuda, luua rohkem turvalisust ja vaadata, milline nii-öelda vundament teid tegelikult siis toetab. Alates 20. jaanuar päike läheb veevalajasse ja muutub energia kergemaks, mängulisemaks, tekib soov ennast väljendada, nautida elu ja pöörata rohkem tähelepanu sellele, mis teeb teid õnnelikuks. Kuni 17. jaanuar Veenus liigub Kaljukitses. Samuti kodu-pere teemad on siin esil, armastus ja väärtused on seotud siis kodu ja lähedastega, otsite suhetes turvalisust, stabiilsust ja emotsionaalset usaldust. Ja väga hea aeg ka kodu kaunistamiseks või suhete soojendamiseks üldse pereringis. Ja alates 17. jaanuar, kui Veenus liigub meil veevalajasse, siis armuelu ja loovus saavad uue hoo sisse. Võite tunda rohkem romantikat, inspiratsiooni, soovi elu nautida. Suhted võivad muutuda vabamaks ja rõõmsamaks, eriti kui neis on ruumi mängulisusele. Kuni 23. jaanuar liigub Marss Kaljukitses ja ka võib tuua siin pinget koduses keskkonnas, peresuhetes. Oluline on vältida siin allasurutud emotsioonide kuhjumist. Samas annab see jõudu teha koduga seoses muutuseid või seista siis oma piiride eest. Alates 23. jaanuar Marss liigub ka veevalajasse, ehk siis energia muutub loomingulisemaks, kirglikumaks. Hea aeg alustada või tegeleda hobidega, romantikaga, projektidega, mis vajavad siis sellist julget eneseväljendust, aga vältige siis liigset impulsiivsust ka armuasjades. 26. jaanuar alates Neptuun läheb meil jääramärki, ehk siis algab pikaajaline tsükkel, kus suhted võivad muutuda idealistlikumaks, aga ka segasemaks. Ehk siis jaanuari lõpust alates võite hakata sügavamalt tunnetama, mida te teistelt ootate ja kus kipute neid võib-olla ka idealiseerima. 3. jaanuar on meil täiskuu, ehk siis tööalane või elusuunaga seotud teema jõuab teie jaoks kulminatsiooni. Emotsioonid võivad olla seotud tunnustuse või vastutusega. Vajadus tasakaalustada töö ja eraelu muutub siin selgemaks, ehk siis vaadake üle oma eesmärgid ja rollid, küsige endalt, kas teie valikud toetavad ka teie isiklikku heaolu. Vältige emotsionaalseid reaktsioone autoriteetidega suheldes. 18. jaanuar on meil noorkuu ja taaskord koduteemad esil, ehk siis uus algus kodu, pere või ka sisemise turvatunde teemadel, võimalus luua tugevam emotsionaalne vundament, hea aeg teha otsuseid, mis toetavad teie pikaajalist stabiilsust. Ehk siis seadke siin eesmärke, mis puudutab teie kodu või emotsiooni, tehke mingi konkreetne samm oma elukeskkonna parandamiseks ja lubage endale ka aeglustuda natukene. Skorpionid, kuni 19. jaanuar liigub päike Kaljukitses ja teie jaoks siis toob fookuse vestlusele, kokkulepetele, info liikumisele, võib-olla ka autodega seotud teemadele. Olulised on nii tööalased arutelud kui ka suhted lähedaste inimestega. On hea aeg mõelda läbi, kuidas te ennast väljendate ja millist infot edasi annate.
Alates 20 jaanuar Veenus või Päike liigub siis meil veevalajasse, ehk siis tähelepanu läheb väljaspoolt sissepoole, tekib vajadus aeglustuda, hoolitseda oma emotsionaalse baasi eest ja keskenduda kodule ja lähedastele. Ja kuni 17 jaanuar Veenus liigub meil Kaljukitses, samuti suhtlemine on esil, muutub natuke võib-olla pehmemaks, teadlikumaks, võite leida rohkem rõõmu vestlustest, kirjutamisest, võib-olla ka õppimisest. Suhted õdede-vendade ja lähikondlastega võivad soojeneda ja arutelud muutuda konstruktiivsemaks. Ja alates 17 jaanuar Veenus liigub meil veevalajasse, ehk siis armastus ja väärtused suunduvad kodu ja turvatunde poole, otsite emotsionaalset mugavust ja tunnet, et kuhute kuhugi. Hea aeg kodu kaunistamiseks või peresuhete parandamiseks. Kuni 23 jaanuar Marss liigub meil Kaljukitses, ehk siis mõtted, sõnad võivad olla teravad, see annab küll julguse oma seisukohti kaitsta, aga võib kaasa tuua ka vaidluseid. Oluline on kasutada seda energiat siis sihipäraselt, võib-olla argumenteerimiseks, mitte siis tülitsemiseks. 23 jaanuar alates energia koondub kodu ja isikliku ruumi teemadele, võite tunda soovi midagi kodus muuta või piire seada selgemaks, samas võib see tuua ka pingeid pereringis, kui emotsioonid jäävad väljendamata. Ja 26 jaanuar alates algab pikaline tsükkel, kus suhe töö ja enesehoolega muutub tundlikumaks ja intuitiivsemaks, ehk siis võite tunda või tajuda ka segadust rutiinides või ka väsimust ja see on märk sellest, et on vaja rohkem puhata ja on vaja olla paindlikum. Ja 3. jaanuar täiskuu teie jaoks siis tulevad rohkem päevavalgele teemad, mis on seotud uskumusega, õppimisega, tulevikuplaanidega, need jõuavad kulminatsiooni. Võite saada siin sellise emotsionaalse selguse, kuhu te suundute, tekib vajadus leida oma elule sügavam tähendus. Mõelge siis, millised vaated või arusaamad teid tegelikult toetavad, laske lahti nendest uskumustest, mis teid piiravad ja olge avatud uutele teadmistele ja vaatenurkadele. 18 jaanuar noorkuu, uus algus suhtlemises, õppimises, mõtteviisis, võimalust seada eesmärke, mis puudutavad teadmisi, igapäevast liikumist, hea aeg uute projektide kursuse või ka vestlussarjaga alustamiseks. Ehk siis pange endale üks konkreetne eesmärk, mis parandab teie suhtlemist või teadmisi, kirjutage näiteks välja, mida ja kuidas tahate edaspidi siis väljendada ja vältige siin ka ülemõtlemist. Hamburid, kuni 19 jaanuar on mõtlete siis rohkem materiaalsele kindlustusele ja sellele, mida päriselt väärtustate. Fookuses on sissetulek, kulud, oskus oma ressursse teadlikumalt hallata ja võib-olla küsite endalt, kus teie pingutused saavad siis õiglast tasu nii rahaliselt kui ka emotsionaalselt. Ja alates 20 jaanuar on võib-olla tempo kiirem, tekib rohkem vestluseid, liikumisi, lühisõite, infot, hea aeg ideede vahetamiseks, kirjutamiseks ja uute teadmiste omandamiseks. Kuni 17 jaanuar on raha ja väärtused seotud stabiilsuse ja turvatundega, võite otsida kindlust nii rahalistes kui ka emotsionaalsetes suhetes, hea aeg oma eelarvet korrastada või eneseväärtuse teadlikuks tugevdamiseks. Ja alates 17 jaanuar suhtlemine muutub siin kergemaks, meeldivamaks, võite tunda rohkem rõõmu vestlustest, õppimisest, lühireisidest, suhted õdede-vendade lähikondlastega võivad siin soojeneda ja uued tutvused võivad siin ka tekkida ootamatult. Kuni 23 jaanuar annab tugeva motivatsiooni oma sissetuleku suurendamiseks või rahaliste eesmärkide nimel pingutamiseks. Võib see aga tekitada ka ärevust turvatunde pärast, oluline on vältida siis impulsiivseid kulutusi. Ja alates 23 jaanuar energia suundub siis suhtlusesse, liikumisse, mõtted võivad olla kiired ja otsekohesed, hea aeg ideede elluviimiseks, aga oluline on vältida teravat või hooletut sõnakasutust. Alates 26 jaanuar algab väga pikk tsükkel, kus loovus, romantika võivad muutuda idealistlikumaks ja inspireerivamaks, võib tekkida tugev soov järgida südamekutset, aga oluline on eristada unistusi reaalsusest.
3. jaanuar on meil täiskuu ja rahaline või emotsionaalne teema jõuab teie jaoks siin kulminatsiooni, võite selgemalt näha, kus olete liigselt sõltuv või siis seotud. Vajadus aususe ja usalduse järele suureneb siin, ehk siis vaadake üle oma rahalised kokkulepped, rääkige avatult oma tunnetest, mida olete alla surunud, laske lahti hirmust kaotuse ees, et see pigem vabastab siin energiaid. 18. jaanuar on meil noorkuu, seega uus algus teie jaoks rahas, eneseväärtuse teemadel, võimalus seada realistlikud rahalised eesmärgid järgmiseks pooleks aastaks, hea aeg tugevdada oma sisemist kindlustunnet. Ehk siis pange kirja mingi konkreetne rahaline eesmärk ja hakake siis selle poole ka liikuma, et millised on need oskused või ressursid, mis aitavad teil siis ennast ka kindlamalt tunda. Võiks selle peale mõelda ja vältige kindlasti liialdamist. Kaljukitsed, kuni 19. jaanuar liigub päikene teie märgis, ehk siis palju õnne kõikidele kaljukitse päikesemärgiga kuulajatele. Algab teie jaoks teie isiklik uus aasta, ehk siis fookus ongi teil endal, kes te olete, kuhu te liigute, millist rolli tahate sellel aastal kanda. On võib-olla aeg võtta ka vastutust iseenda ees, seada siis piirid ja teha teadlikke otsuseid, mis puudutavad siis teie elusuunda. Ja 20. jaanuar liigub päikene ära veevalajasse, mis tähendab seda, et liigub tähelepanu praktilisemale tasandile. Oluliseks muutuvad siis sissetulek, ressursid, eneseväärtus. Hakkate rohkem mõtlema, kuidas oma energiat ja aega targemalt kasutada. Kuni 17. jaanuar Veenus samuti teie märgis, mis annab teile võib-olla loomulikku šarmi ja veenmust. Olete rohkem nähtav ja mõjud teistele usaldusväärsemalt, hea aeg suhete parandamiseks, aga ka enda kuvandi teadlikuks siis kujundamiseks. Ja alates 17. jaanuar armastus ja väärtused seonduvad siin turvatunde ja stabiilsusega. Võite rohkem hinnata materiaalseid mugavusi või otsida kindlust suhetes. Soodne aeg rahaga seotud otsusteks, mis toetavad ka teie eneseväärtust. Kuni 23. jaanuar annab tugeva tahtejõu ja ambitsiooni teile kui isiklikult. Olete motiveeritud siis tegutsema oma eesmärkide nimel ja samas võib see teha teid ka võib-olla kärsitumaks. Oluline on suunata siis energiaid teadlikult, mitte siis impulsiivselt. Ja alates 23. jaanuar energia suundub siin rohkem rahale ja väärtuste teemadele. Võite hakata intensiivsemalt otsima võimalusi sissetulekute suurendamiseks või oma oskuste paremini rakendamiseks. 26. jaanuar algab pikaajaline tsükkel, kus teie suhe kodu ja pere ja juurtega võivad muutuda idealistlikumaks, võib-olla ka ebamäärasemaks, ehk siis võite tunda vajadust rohkem vaikuse, emotsionaalse toe ja sisemise selguse järele. 3. jaanuar võib saada siin selgemaks suhteteema. See jõuab siin kulminatsiooni, võite selgemalt näha, kas tasakaal mina ja teised, kuidas toimib. Emotsioonid suhetes võivad olla tugevad ja nõuda väga ausat käsitlemist. Ehk siis rääkige avatult oma vajadustest ja oma ootustest. Kuulake ka teise poole tundeid, vältige otsuste tegemist ainult emotsioonide ajel. Ja 18. jaanuar on noorkuu, jällegi teie märgis, ehk siis väga-väga oluline noorkuu, väga tugev selline isikliku uue alguse koht. Võimalus seada siis eesmärke kogu järgnevaks pooleks aastaks vähemalt, hea identiteedi, eesmärkide ja isiklike piiride ümberkujundamiseks. Pange siis kirja, kelleks te tahate selle aasta jooksul kasvada ja hakake selle poole siis ka liikuma. Veevalajad, kuni 19. jaanuar päikene liigub Kaljukitses, ehk siis teie jaoks pigem selline vaiksem ja sissetõmbunud aeg on aeg, kus vanad tsüklid hakkavad sulguma ja vajadus üksi olemise, taastumise ja sisemise korrastamise järele suureneb. Hea aeg lasta lahti harjumustest, mis teid enam ei toeta. Ja alates 20. jaanuarist, kui päikene liigub veevalajasse, ehk siis teie enda märki, siis saab eneseväljendus ja uued algused siin alguse, ehk siis algab teie uus päikese aasta, seega palju-palju õnne kõikidele veevalaja päikesega kuulajatele. Siin energia tõuseb, nähtavus suureneb ja fookus liigub teile endale. Ehk siis see on aeg, kus saate hakata kujundama uut suunda
ja astuda teadlikult esiplaanile. Kuni 17. jaanuar liigub Veenus ehk siis ka kaljukitse märgis, mis on siis armastuse ja väärtuse teemad, võivad olla ka sellised varjatumad või sisemised. Võite ka siin mõelda minevikusuhetele või tunnetada vajadust privaatsuse järele, hea aeg andestamiseks nii endale kui ka teistele. Ja alates 17. jaanuar liigub Veenus teie märki, ehk siis see toob teile loomulikku šarmi, ligitõmbamust ja olete atraktiivsem, avatum, sotsiaalselt rohkem nähtav, hea aeg suhete loomiseks, enese eest hoolitsemiseks ja oma võib-olla ka stiili värskendamiseks. Kuni 23. jaanuar energia võib olla madalam, hajusam, oluline on vältida sellist enese sundimist ja kuulata kindlasti oma keha signaale. Alateadlikud pinged võivad esile kerkida, et neid saaks siis lõpuks ka vabastada. Ja alates 23. jaanuar tunnete rohkem jõudu, motivatsioon taastub, olete valmis tegutsema, algatama, enda eest seisma, aga samas võib tekkida ka impulsiivsus. Ehk siis suunake energiat teadlikult, mitte siis ärge kasutage neid vastuhakkamiseks. Ja 26. jaanuar alates, kui Neptuun vahetab oma märki, algab väga pikaajaline tsükkel, kus teie mõtteviis ja suhtlus muutuvad võib-olla intensiivsemaks ja selliseks kujundlikumaks. Võite kogeda inspiratsiooni, aga ka segadust. Oluline on kontrollida infot, mitte siis eeldada liiga palju. 3. jaanuar on meil täiskuu ja teie jaoks tulevad päevavalgele või tekib siis kulminatsioon, mis on seotud töö või tervise teemadega. Emotsioonid võivad mõjutada ka füüsilist enesetunnet siin. On vajadus parema tasakaalu järele igapäevaelus. See muutub väga selgeks. Ehk siis vaadake üle oma töökoormus, oma harjumused, tehke muudatused, mis toetavad teie heaolu ja ärge ignoreerige oma keha signaale. 18. jaanuar on meil noorkuu. Seega uus algus läbi lõpetamise, lahtilaskmise, hea aeg sisemiseks puhastuseks ja taastumiseks teie jaoks ja ettevalmistus uueks isiklikuks tsükliks on siin, mis algab peagi. Ja laske siis teadlikult lahti mingitest harjumustest, mõttemustritest, puhake rohkem ja vähendage liigset koormust. Kalad. Kuni 19. jaanuar päikene liigub kaljukitses ja toob fookusse siis teie sotsiaalsele ringile ja pikaajalistele eesmärkidele. Oluline on, kellega te koos liigute, milliste ideede nimel panustate. Võite tunda vajadust kuuluda gruppi, kus jagatakse ka teie väärtuseid ja visioone. Ja alates 20. jaanuar päikene liigub veevalajasse, ehk siis nihkub tähelepanu väljaspoolt sissepoole, tekib vajadus taanduda, puhata ja lasta möödunud tsüklitel rahulikult lõppeda. See on selline ettevalmistav aeg enne teie sünnipäeva. Kuni 17. jaanuar liigub ka Veenus kaljukitses, ehk siis armastus ja väärtused on seotud ka sõpruse ja koostööga. Suhted võivad areneda läbi ühiste eesmärkide või sõpruskonna. On hea aeg tugevdada sidemeid inimestega, kes teid toetavad. Ja alates 17. jaanuar, kui Veenus liigub meil veevalajasse, siis tunded muutuvad privaatsemaks, rohkem sisemiseks, võite igatseda rohkem vaikust, romantikat kulisside taga või vajadust olla oma tunnetega üksi. Hea aeg andestamiseks ja südame rahustamiseks. Kuni 23. jaanuar Marss liigub meil ka kaljukitses, ehk siis annab energiat meeskonnatööks, ühiste projektide edendamiseks, olete valmis panustama tuleviku nimel, aga oluline on vältida siis ka pingeid sõprade või ka kolleegidega. Ja alates 23. jaanuar, kui Marss liigub meil veevalajasse, ehk siis energia tõmbub tagasi, võite tunda väsimust, vajadust aeglustuda, oluline on mitte sundida ennast tegutsema, vaid lubada taastumisel toimuda. Ja 26. jaanuar Neptuun liigub jäära märki, algab siis väga pikaajaline tsükkel, kus teie suhe materiaalse turvalisuse ja eneseväärtusega muutub. Võite tajuda ebakindlust rahateemades, aga võite ka sügavamalt aru saama, tunda sellest, mis on teie jaoks tõeliselt väärtuslik. 3. jaanuar on meil täiskuu, mis teie jaoks tähendab siis emotsionaalset kulminatsiooni romantikas, loomingus või ka suhetes lastega. Vajadus väljendada oma tundeid väga ausalt ja südamest, rõõm ja haavatus võivad siin käsikäes käia. Ehk siis lubage endal olla loominguline, rääkige oma tunnetest avatult, tehke midagi, mis teeb teile siirat rõõmu.
18 jaanuar on meil noorkuu ehk siis uus algus sõpruskonnas tulevikuplaanides, võimalus siis seada realistlikke eesmärke, mis on seotud koostöö või kogukonnaga, hea aeg otsustada, kellega ja kuhu te tahate edasi liikuda. Siis pange paika üks eesmärk, mis vajab teiste toetust, mõelge, millist rolli tahate oma kogukonnas mängida ja laske võib-olla lahti nendest sidemetest, mis ei toeta teie arengut. Suur tänu sulle, Karin, väga pika ja põhjaliku ülevaate eest. Loodetavasti igale ühele siit midagi jällegi kasulikku kõrvu jäi. Unustasin enne öelda, et meil on kodulehel ka väike vidin üleval, kus saate oma sünnikaarti siis koostada, et astroloogiaabi.ee ja loomulikult meie teenused ka seal saadaval, nii et külastage kindlasti. Aga selline siis jaanuarikuu meie pelgu läbi sai. Kindlasti liituge meie kogukonnaga YouTube'is, et sealt saate veelgi põhjalikuma ülevaate jaanuari kohta ja ka täiendavad parimad ajad uuteks algusteks või tegevusteks. Aasta ongi läbi saamast. Täna siin salvestame aasta viimasel päeval, mis me teile ikka oskame soovida, et ilmselt tuleb väga tegus aasta, et kuulake meie aasta ülevaadet ka. YouTube'is saate ehk aimu, mis tulemus on, aga vast saame sellest kaladelikust unistavast energiast nüüd edasi liikuda juba järaliku energiaga. Läheb tegusaks. Just, toimub kindlasti väga palju suuri muudatusi, aga sellest kõigest saategi siis kuulata meie aastakokkuvõttest ja mina soovin kõigile ilusat aasta lõppu ja veel ilusamat uut aastat ja suur-suur tänu kõigile, kes olid sellel aastal meiega ja meid ka toetasid, kas siis läbi näiteks kohvi ostmise, mille üle meil on ainult hea meel, et te meid toetate või siis ka lihtsalt oma hea sõnaga meeles pidasite. No, veelgi parem, pange lihtsalt see like, kui teile meie sisu meeldib, sellest on ka suur abi. Aga täname ja edukat aastat teile. Kõike head ja kohtumiseni!